Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Badaay barriini katatta Cafar ummatey nagasseeni. Jibuuti televizyoonuk Cafar fehedal siin hindaysnahnam balcagga baacih waanili arxiba siinikinna saakut gax intiki calan daagi waraaqitiki candi siin nabbirimi Express bahtan daaguwaytoh adxihi Turkiya habba Rajab Tayyib Erdogan Faransa tabihnan gufnti abanan daawkinni. Toh kalatanim kaadu Amerika habba yan Donald Trump lu toay cusubih kaade yecnihinin buukuyu Fire and Fury yaniyan buuk okinni. Ukti abanan daaguyu Express, kalah kaadu The Guardian daagu bahtan hiyakinni. Kalah tanimit gax inti kaadu Faransawi habba Emmanuel Macron saaka harukinnuku Shiin tabihnan gufnti abanan daagu kalah kaadu darafe daagu kersi daagu no katay maana. Yey naharaka Caliyow nagasse. Nagasse, Abdulqadir. Saaki hayro kehnenaha calan daagi waraaqitiki candiyat linumu mangu daagi waraaqit bahimay nanok benimi Expressi. Tuh adxihi Faransawi habba, Turki habba Rajab Tayyib Erdogan. Takke ligidana malfi ke taban ke lixay jumahal saakat takke detan dawlat kurog matala. Oroba fana fukni musuginna tawa tugaxtiki naharsi, tokke takke naharsi gufnihi Faransa fan ifkuni yanaka tama gufni kadda fukot ke hadaf kak baddaise. Yey, tama gufniki hadaf ha waysarra hiyey, maxay tikotiki namma baaru fanata waysarra hiyey fantaraw waysa candafe illi bahsiisan migditey tunnah kaaduna. Turkiya Eroba hinkittinut kaaduna xultuhu dumaak waysa dayos haytihtan isri xaagida cusbaddah kaaduna. Yey fukkuninim taddomehtan amala yey fakkanu kinni tunnah kaadu kah gedem Recep Tayyip Erdogan ay Turkiya habbahin hiyay. Tokkili maxa angaraw yekkehi, angaraw yekkehi may namma baaru fanat waysa sugihyan fantaraw ille ya cusbusin gurti wagga haytamal walad yekkeh. Yekkehi mayato Eroba hinkittino xaagidaka dirab kaalma xanna maxa Macron. Tokkili Turkiya aydu maxa waysarra hiya. Eroba hinkinnit xultuhu faddi maktinihtan dimmomal dayoyo aytamihtiya kak macarru Emmanuel Macron. Namma baaru fani fantaraw ah tugaxtiki ka cadduwih maxa duni mari fanat hayya haqsuyimaya. Usuk fanat mahayrnay waysa bogul hayya kahi. Totiya maxa kaaduna aki araka waysa namma baaru fantaraw ah tugaxtiki candafe bahsiisuh gulguluh yanih mangu adulu. Turkiya ki Faransawi fantaraw kulsa bahsiisuh gulguluh yanih mihtiyat yaabih. Toh kalah maxa illa xabuhu kaaduna kontrasi tallihi. Illa hani nal kaadu gulguluh yanih warsi. Kalah kaaduna silax waadul kontra waysa Faransawi ki Tilyan sita lihtan sharikataya saarukat gobbi xissa hiya allihi waysa kontre illih tokkeli saarukat gob keni kille damitan migditel kaaduna firma tikkihtini. Siyasa waadul kaadu sita lihtamitun gulgulun hinimtiya beni hinki waya Eroba hinkittino xulimih tugaxtiki urihi Turkiya tuhulu dirimiti kak macarroy. Maxa Turki habba kaadu isli araka usuk kah arigo annah yab tucra mi arigay. Waysa 50 ke waysa afara karma. Waysa isirtimihi waysa 50 ke afara karma lunu warsi Eroba hinkittinut xulanamay. Kullu wacdi kaaduna Eroba hinkittinut kallax simanam kaaduna. Bixtatiya akke waytamihtiyat yaabihyin Turkiya habbay. Maxa toh kalah kaadu maxa taway tun haraka kinki kaaduna Jarman fan kaaduna annaha tarcutihini. To xaagida kulsa illi bahsiisana Eroba hinkittino lihi duma Turkiya luksug gutihtan fantarawa. Tawaya gaxisamihni yakinni amo gerak waysa Turkiya ha durat limi. Afa xaagidah mala kaadu Jarman fan rubehini. Isi Faransa fan ka afa xaagidah mala Jarman rubehini. Tokkeli taway maxa duma Eroba hinkittino ke farata. Dumak sugihyan fantaraway taway annah darcutak sugihiya. Illi askunun xini gurritikini taway Turkiya durata niyattam. Tuh Turkiya habbah jan Rajab Tayyib Erdogan ke Faransawi fanih calaaqat ke fantađaw waqtah yineh daaguyu Express daagih warbaahintan hiyye kinnih. Lakattan tonnah kaadu CPC daagih raxeena bahteh, kalah kaadu The Guardian daagih waraqiti mango daagih raxeena bahteh, Amerika daagih waraqiti ki bah daaguy. Tuh Amerika habba Donald Trump lu cusba kitab yuktubenih, kaadu Fire and Fury dacisah, gira ke nacabul mugasan hinin kitab kinnih. Tama kitaba Michael Wolff dacisah yineh kutba beni yaktubeh, kutba yaktubeh yineh numu kal yuktubeh. Nahar saddah kinni duma Amerika addala oobeh yan abbal, yacni reedak oobeh yan abbal yaktubeh weniki, reeda illanih illi yaktubenih abba ma suginnamat yaabanah. Laakin barsalemih Amerika habbah tawa igaxeh yineh numu nahar si abbutitik barsalem kum kakkinni mihtaagaha, macnah mango barsalem mihtaagaha, shicbi fađwaynan ke, tutađgo ke kaslit fađwaynan deni mihtaagaha, mangom ka sadah yineh mari lemma gehni kili, edde kutba beniti yakbukat yaktubeni yineh mari. Nacabu ke dagcon, nacabu ke xamme, bar kol gugusan misabbitihi. Tawa tugaxtiki Michael Wolff dacisah yineh numu kal yuktubeh yineh buku kaddayti geddo baahe sugeh, baahe, afrayro ok naharal, yacni sarra afrayro kah xoyehenihi, yacni kitaba yissikeni, kimal kinni kaadun ka yayecenimi. Tama kitab kaadu ille tanimi mangom kal tanihi, barsaluku Amerika habbah yan Donald Trump sin ka xatta cabileheni yan kinnimihi, tas xasset titan dimmo makkibu kaak elleheni, kaadu usuk iske isi fanay, wonni hinnamay, kaadu iske isi buđađeh mari fanay, wo kalah kaadu farakka haka, iske ayyunti fanay, iske xukumt fanay ninki leheni yan gersitke, shaxsiyan, personal, kaadu kay xamme manuli taytan nala mangom ille taytan buk kinni. Tama buku kay daago, kaka muxaami arxi garkurah yineh mari, tama buk ka hawcu anna maxleni, yawce, kimal hinne, kimal yawcehi, yawcehni keli kadda tilli mabaahehi, maxa kal tanihi nikatikiki, ko kal tani minki gabbacanam, waqtinih masma xammaya. Amo garaka Amerika habbah yan Donald Trump misinkaxaka herkella tacabileheni yan numuy, Amerika miraxisu dacanum hinna arxuku kal yuktubenihi num kinnimiti, kaak yaabaheni yan bukuy. Tawa tugaxti kaadu usuku anna yebo kulli kaadu, nahara ille ay balelece kalaha kaddami sixike sugeh, laakin yebeleleceeni gumtal kaadu ka xarxele milika kakkal sugeni nikkeli, Twitter, ana macmala habbay, anna bukat kal yaktubenimihi, yaabeli makal kusuginnon kaakay, kala yacni buki nacabuhu, Twitter yuktubeh, usuk edde mange helektin Twitter kinnukuy. To Twitter yabeheni yaabala, yaabeh, yalla kay. To harxihi, anu yel misinka xatta cabehanamaha, anu nahara kay, cidaddoy, maali gaddolosi abena kinniyo, ntoti lengexe, enjexe, manol yokt bulle, nammi ha kaadu maali gaddolosi yake, kalah kaadu televiziyon daago caway to sugehi, wo daago caway to lakani kel kaadu enjexe, kadda barnaamij daayo sakini, way televiziyon enjexe sugeh. Kedaktene kaadu Amerika habbakem niyate, xuleh ekke, macnah addunya xayatala inni fadhimi, yol bixte, misinkaxa herkella ke tacabillahana hinnum hinniyoy, anu kadda misinkaxaliyo, isiniyo, anu sinamidiyo takkalemiki. Fadhimi yakdubeh hinnum kinniyo. Fadhimi yakdubeh hinnum kinnimu, yaabini xasse isiniyo, yol haytin tacabi, yacni yotin cimis karra yol haytan makkalaha, anu wo isin takkalnum hinniyo xuk yaabi Twitter li. Kassisa ka kaadu usuk yaabi mi ahan kehi dimokratiyin barti mari yol haamay, duma Ronald Reagan abba sugeni yan Amerika ka, ligidak 1989 ila ligidak 1989 fanaha Amerika habba yekke heniyan numulu, heni sugeni yanin tacabi tawa yol haanamay. Wonu matuxti kaadu ila ligidak 1994 fanaha naga suge, hoggon kaadu karmak embim sabbitihi, Alzheimer ka kena heni misinka xabbiyak hawin ke, wonu tin bahe suge, illa xabo ligidan mal fikke frekin kaadu kahraymi, tawa tugaxti kaadu, yol haana heninimi to tacabi ikkalaha, yo isonu yo ana yi monda, yo dulse kalon yol haana henin nacbukkalaha, umayabakkalaha, anu danim hinnay, yi misinkaxa tacabi ke yacakut xassete tani hinna xuku yaabite. Tuh America habba Donald Trump li yacin sugin hinin buk waksista ka waqtin hin daw kinni la tun ka Le Monde bahti tan daguy. Tuh arxihi Faransa dolti habba Emmanuel Macron abe hini hin gufni kinni shinni takat mala gufni badda ise. Iyey, karsutinnaha Faransawi habba yani Emmanuel Macron waysa Shina gide waysa Le Monde dagi warkata. Illi yas xassih yani nala tama gufnik hadafa waysa, hadafat waysa tama Le Monde dagi warkata illi abe hini kili. Tokkili taway America siyasa illi waysa rahiye Donald Trump reddimi America siyasa illi cakkutih illi bulattih illi yas xakkin hini kili. Faransawi ki Shina caalam siyasa sitalli digri sami hini yalim. Yey bullim warsi tama dagi warkata tama safaray. Tokkili maxa Shinah tugaxtiki, kaduna tawaya caalam al kaduna siyasa ka kessukutini hinin badu kinnim yascisi. Tuhu Carab badu dalli mici fantadaw lih, Afrika lih mici fantadaw lih. Tuhu kalaha kaduna taway dagakkuri waysa kaduna America al amu birra tikki hiyalli tikki waysa mici fantadaw lih. Dagakkuri kaduna isi fadditiyat kaduna urbissu tuddahtan badu kinnim yascisi tama dagi warkatay. Tuhu kalaha ka tokkel kaduna taway kuwat wa maddur wadu ke kaduna kuwat wadul kaduna cibti marakibi waysa faddima hiya araxat illi haytih tanikkeli kuwat wadul kaduna bisu hittam kaduna yascisi tama dagi warkatay. Faransa tugaxtiki kaduna sini lacdaka waysa Carab badu dalli mici fantadaw lih tuh kaduna gulfi badi cadat ractah tan badu dafnat kadu siyasa xuxulih ya wacdina kaduna namma dalli hinkih kaduna mici fantadaw luk ractam bixisih tan badu ukinni. Tuh kalah kaduna Sahil cadi cadat ractah tan badu kaddam maxaltih waysa numu tami kalah kaduna ractih tan badu ukinni. Numu hiyabi kalahay. Tokkili kaduna, tuh kalah kaduna maxa Afrika Sahil cadat ractah tan badu dal kaduna wayya risala suddu hiyan gaxallunuhu waysa faddimtah tan candi araxat haytih kah tingixilli. Malu kaduna kah bixisi. Tuh kalaha caalam cukul kinih gurisi. Tuh kalaha mangu wadulu tama namma badu taway waysa rahiyay kuwat waduki siyasa wadul inkihi caalam tukak waysa yabbih yan badu illi kinnih tanikkeli America digirak suktihtan waysa rahiyay America waysa caalam America miraxisak suktihtan siyasa miraxis sududdahtan namma badu kinnim yascisi tama dagi warkatay. Tuh gidaka kinik taway yihan garawah tugaxtiki tama waysa caalam siyasa illi miraxisan gurtidi kulsimi warsi tama dagi warkata mugidak. Tuhu Shina ke Faransa fani waqtin daguyu Le Monde bahitatan hiya kinni. Lakatten tonna kadu Express dagi warat bahitatan daguyu Shina markabaya America masukatini hiya Shina ka 291 kilometer Shanghai magala ka illi racahini kili bodde namma markaba ittit bodde mit abahni andaw kinni. Tuh kadu 200 milyoni dolara tanih tan sansi, xawali taqriban akabba yaniki milyon barmil hinna tanih tanini amut kak sugteh tanih tan sansiki markab kinni. Tama markaba ittit bodde namma markabay tokkili 20 ke ye 30 ke nammanun edde bayte to inki kad namma markab ittit bodde kinniku ana sansi disugeni kadda markabaya America masutehtan Shin xusatni hiya kinniku Shanghai ka 291 kilometer racani keli baddafat aka keli bodenihi. Tokkeli tama markab tiqirxihi 30 ke namma yaka 30 inkihi Iran aksuti kaduna Iran agatinehni marsuti Iran markab, Iran sansi bahsuti markab kinni mitagahay ke to maraka gersi markab kes bodi kat koton ha 20 ke inki marak sugtehi ye to marak nussi Shina mari xattimihi mai amu gidaka 30 ke nammanumu edde bayte tan awwalayla nam markab ittit bodde Shina lay. To gidaka xatonuhu kadda sissik farmoke awwalayla awra timamiru beni mai ma xattiminnay lakini 30 ke namma yaka namma dubuk Shina sugte, 30 inkihi Iran agatinilehni maraka sugte mit kaka yaban. Tuhu Shina waqtahni andaw kinni kadu lakattanim tonna kadu Le Monde bahte kad pantima he dag war bahte daguyu. Tengele Carab maro taway Falastiin caagid waksiisaaka gaalli marolu Falastiin yactarifeenim faddimtaami oyti tengele Carab maru gaalli maru dayusili yecxeeni yaanaka tama caagil mundum canti hununu baddacuse. Hey, tokkili Abdulqaadir kaal sugtinnaha tamaha way sarrah hiyyay tama anqaraw illi yekkeh yanikkili. Tohu arxih Carabaka afa caagidah malustikkih firey kinni Cummaan geddimi. Tokkili Cummaanal way sadaq gorakitti, tohu arxih Masrik afa caagidah malak eddiyani. Masri waysa Sacuudiyay, Falastiiniy, Maarukuy, tengeli Carabih Imiiratitte kinkihi afa caagidah malukti kinni Cummaan geddimi. Tokkili yellinih yanin daffinal waysa radag warakit mari fuuxal abinih yanin yaabala kaaduna Liiga Carabak toddi cabtamak kaabi kaaduna eddi sugi. Tama daffinatay. Tohu Abul Gayt kinnukuy. Tokkili caag warakit mari fuuxal abinih yanin yaabala Falastiin dawlatiinu yactarifiinimi caagida gallik inki tani marul dayuysaanamihi niya luunum cabduysiinih. Inki waya Liiga Carab tama daffina ta iddinan alsih illa cabotu aallerim warsiinih tu daffina haddala tu mala sii tallegeyihinihi galli maru hodoggal galli marulu illi dayuysaninnaha abaanamih niya tanim yesxisiinih. Tokkili maca inki way taway maca Donald Trump beehiyan macattak wodrillaha Liiga Carab waadu takkaya muslimiin baadhuudha. Inki mitteh duluk muslimiin baadhuuna hinna caalam kaaduna. Tohu tu mala kaaduna yesxikkehinih. Taway kaaduna Falastiin dawlatiinu Amerika ki Israel maleh waysa yactarifiinimi caagida. Maca caalamak mango baadhuudha uggullu haytaamaha Israel ki Amerika kaaduna tootiya muggultay tunala gidbaabina. Maca caalam inki kan yactarifik Israel ki Amerika xintaamaha. Amba dhacgan dhacaana hedday gaalli maru kana inki ka yactarifik caalam dun inki ka yactarifik. Maca mubaddaca geyoonu duudaanahammay Israel ugguli waytehtan, Israel ugguli waytehtan mubaddaca waysa migacakki wayya haytiki dhictu waytan mali. Maca kaamulayo waysar sinnih amulkak yaninih waysarrah hiyyay kullim sinnih gabatkak illi luunu yaninikkeli. Tu mubaddaca waysa gii waytiki kaddam migacakki wayya haytiki. Tokkalimiki kaddam dhictu wayta mubaddaca hinna Abdulqaadiru maca kullin sinnih gabat waysa Falastiini, Israel Falastiini kullin gabat illihtanikkeli. Tonna kinni helli keni hayay toh kana lakattan tonna kaadu Le Point bahtitan daguy toh arxihi asnata Afrika waadulu, can sport waadulu Afrika waadul yukcusu kaacunta dahab beetimi Masri laacibi arxi juweeri Masri xeelemi tohu Mohamed Salah yaanaka tama xeelemi harakkaatnih yaabay nammiha kaadu mannal geh geh yanih yan kaacunta Afrika kaacunta dahabak. Ey, tama Mohamed Salah ah tugaxtiki waysa usuk Masri xeelemi barak 20 ki koona karmata yan tama furrayniy tokkeli kucsu waadulu kaaduna waysa attaquant iyan Faransay hafatay waysa, tokkeli usuku maca taway kah digirak sugim Liverpool iyana waysa Ingiliz dukun kinni kah digirak sugimi maca isi dukunu kaaduna mangom digirak suge. Tok lakat maca mango dukunu wah digirehini ma illa caboh taway Ingiliz dukunu Liverpool tista digirak suge. Tokkeli asanat waysa Afrika xeelamiki Afrika kaacuntih waadulu dahab kucsu asanat warbisem ka kinni. Tokkeli kaaduna mango digiril waysa usuku mango waysarrah hiyyaya dhalsehyan xeelim waysa illi kinnihtanikkeli. Tamagaltu asanata kah kinni tugudemi. Taway kaaduna waysarrah hiyyay Europa inkittinu kaaduna Europa waadul waysa caalam, dubuk Europa waadul hina caalam waadulu takku waytahtan ibi kucsutu kaaduna yangalimihi kaaduna saami kinni kaaduna kaha yeedhigeni. Kaddata amay toh kana toh inkihi caalam daagi waraqat kinni altabannimu daraafe daago. Yee, Cali, tohu caalam daago sugte altabannimu Daraafe daagoy saakah raynamu Express baasitan daagoy kalah kaadu Sudan daage waraqit mangih baah, Eritrea daage waraqit mal immayay, kalah kaadu Carab daage waraqit baahituh Eritrea ke Sudan faneh cidma. Waqtanin daaw kenni. Sudana, abba Cumar Xasan Axmed Albashiri edden anihnan alsaka, ayay gidda mal feketaman ke baxa, malxiiniki laxbuh alsata. Sudanak ayrokor makkabu ractah tanitan cidmaya, cidma magaalalku Kordofan kak yanihni magaala ke Kasala kak yanihni magaalala sissik dinto madcehin sugehi. Toh kah kenni sababah kaadu elle warsaninala, giraari ho'bisi yalemih taaga Sudan shuci canah gabcasah inih yammaraya, dowlat guwa kakkuwah inih yammaraya, giraari leh inih taagaha, wo maraka giraari lowsanah inih gurrute xaydo. Sisaka sissik dinto madce sugim kinni lak yaabanamay. Laakin barsalemihi, wo sissik dinto madcenmihi, yacni Eritrea ke ken faneh sittiway manta bomay, Eritrea ke ken faneh cidmah alfiyyi kimal yekkim kinni yaabanamay, tohu tuma daagu kaadu, mango daage raxenani ke daage waraqit may, nak benimi Express kinni, tohu ambaxa juwah alsaka konoy kinniku, kinni kaadu tuma daagu yebellecenimi, Eritrea ke Sudanaka fante cidma edde Kasala ke, Kasala raka Kasala canta fitan ruxaka cidman ke kalfeni. Laakin takkeli daaga cawak ke daaga fokkace inih yammarle ininala Sudan isil gabuku elle bellece ininala, giraari ho'bsiya ke wo sinnita ma darbana do kinna may Eritrea arxihi Kasala kak yanihnin baadoyu Sudan ke Eritrea fante cidma rumucak bura aya inih raxka, gitamaluynuhu abanah inin tellemmo ke kalah kaadu sinam, away sinam damah inih marmena kalam destahinna. Wo baadoku salaan kessa wa kudah inih yammar Eritreak. Laakin sinam damah inih yammar elle mangu ki megge sugemih taagaha, abini yanamih oytike, yabinihi memo garaka, laakin Sudan ke Eritreak fante cidma, arxi Kasala cidma, inkihi tawai alfen mitti saakah ro kimal saakah ro kinniku, daage waraqit bahaka maaxisi daagu. Tohu daraafe daagu kinni hal teben numur si daagu. Toh kaanay, toh daraafe daagu, suter si daagu caliwu, adey baasitan daagu kinni, toh arxihi kimalah ro kinniku, kadda caffaye tekke, toh kaadu munuh bah gubak tekketan caffaye kinni, tohu RPP partihi gubak tesan cundaniti egla, kadda maagona tellemmotte carliki, tama maagonak hadaf nih badda ise caliyo. Yey, karsutinaha woysarrahiya cundaniti eglay, ligdla jenesil yadigeni hiya. Ummata caril maagonati leh, tu maagona kaaduna Jibuti humun habban Ismail Umar Gelli kaaduna eddi ingili karsutinaha, adey daag waraqat kinni tumara gubahtimi kimal kaadu Jibuti baddal tay bulli ke taysa bilinki tebeh tu dagi. Tokkeli tamaha kadafah tugahtiki cundaniti egla cusbu fuxa bahsisanamak sugti. Tama dafinak hadafay. Tohu arxihi cundaneyta woysa siyasat kinilli yasgalleni. Kalah kaaduna madurxa gidat kinilli yasgalleni. Woysarahiye tamak kaaduna gabarrubu kaaduna mangih keni hillegiyanahin gurrutti kaaduna waggahay tamal atekki daway. Tokkel kaaduna baado habba kaadu yaxihiyan kutbala cundaneyta kaaduna cundaneyti kaaduna woysa faddintah tan tamay keni tastehilihiye geyuh tubbarittul yangi xillinimit kaaduna ken farrime. Tubbarittu ku faddimitah tan tubbarittu university hagantah sinni rasul kaaduna ellegeninah kaaduna keni abini udih kaadu ractin kaaduna keni sinni budal elli bartaninah faddimitah tan barittu sinni budal anuk elli bartaninah kaaduna keni hangi xillunum warse aki cadaka barittul bisu hiyanama ken tadawah ractam kaaduna ken kassise. Kalah kaaduna cundaniti kaadur baaduk rakibu elli kinnih tanikkidi. Woysa baado dadala yangi xillini mihtiya kinni amo gidaka woysa cundanita elli farri. Gadda ke caliwi, tohu daagi waraqat daagu kinni hal teben numu reportage kinni tohu saakah ro kinniku, Waklita Abdulqadir Calewo nihna Yusuf am saakah ro kinniku, sanselo coyta, dakkaturiyo kak yanahinin digir kinni, hama digir tugahte kaadu, naharak liggidan mal fikke sagal kinni kaadu Jibuti ka himetimi, a digir tugahte kaadu, Oroba, Amerika, Asia, xatta Afrika linkihi, Inni nahfat barsaanah digir kinni kaadu bixisse, massosse, teebileleceh, tiisiddige, sacala kaktanimi udehi, nafle, gat baray, sonselcoot kak yaay, yalli cumrik cafet kah xaayay. Asaaki haru kinnuku kaal hayneh nan reportage kinni, hamma digir kah innan innaha, liggida nammal kis gal kinni, hanak Jibuuti kah imeetimi Awrubba bixisse kah inihi. Toh hogga madal kaadu toway, ina tam mandarki konora kakalenkihi, mango barteenit lehi, barteh ini hammari kibu yakke hammaya, away barteh ini hammari, amu gara kittita, sidi xaboluk, amu yakke ini hammari, barteh ini ham digir kinnihi, ittil hablen reportage. Dakkay torru digiri asa. Raxat hayteme sansi lucuyta. Tonnah usuku tamma digirih may fakkanaati illi abeh yenem Faransay sanattak 1996. Tohuk wadir addah kak madax xuy, kay iddigaaki, kay abtuggidaak, dakkayto dadalak dadalte, bisoh itte. Dakkay torruyu akakaarattek barsah gabaake ibay, Cafar xayla aglehluk digiraanah, tamma digiriki as xussi elle kulsimi Cafarafa. Tonnah tama himinkih esgelliha digiri cadmace, adda biike binaadantuk caafiyat xadduluk adda tuddecleh. Toh asaaku rasi ummatta tiffimeh, dayloleh yammari, urru maggih dakkaytoffan baahanna. Dakkay torruyu metri sanse lucuyta asaaku dakkayto abteh tan farakka ruffuka hayta. A digir naarak elli haynemi Faransi, Faransik a digir haak duma aka digir barte suge. Wacdina wo digir kinki gaba kallehe wacdina inni baadoffana gaxe. Wacdina wo Faransil abbehemi, en 1996 exactement mi gacne yecemi. Lakin tama ibdicemi 1978, 80. Réflexion ki wo diddehe wo wacdinay. Sar wo tama gaba kale wacdina, aka caalamal beeca kek amaatik duma. Ellehem kaadu Senegal lehe, Maroc lehe, Algérie lehe, Tunisie lehe. Wo himi gaba kallehe wacdina, wo mariyukkuci wacdina, anu akemeetem. Saanih ken maaxiyoy, nahar akemeete, cundam haan ken warse ken ibulle. Sarrana gede gaxe, gede wacdina yo seexeni, atamanattem ceetaniki, walla ne bulliya ne barisayan. Dakkay torok yana ma, wo ami gaca sidixa raxalyan. Dakka itteki, dakka ni baalo. Dekkelik adda hubbuta wacdina, caleela wo, caleela dakka mi gacale. Anu naharaka en 68, 1968, wo Jibuuti gede wacdina, dakka gede. Dakka gede wo sabbatahay kaaduna, hommage teti gaxsan fade, wo sabbatatet mi gacbe. Sarranaka iito iddo xulse. Iito kak yana ma wo meexasi notion wo naltani. Kaaduna sara ruyu iddo xulse. Ruyu iddo xulse wacdina, ruyu kak yana ma maxaanu wo karate barte, judo barte, aikido barte, kendo barte, kobudo barte. Wo sabbataha hommage à Asie xeen fade. Wo sabbata ruyu iddo xulsen. Wo idde xabbi kaadu. Away anu dumaka kak ibdicin karate. Karate Shotokan kak ibdici. Wo karate Shotokan xabbi wacdina, wo karate Shotokan ille digirtan la yidagrat kaddam ma anu ame 76 ha, 71 pardon ha. Wacdina blocage ke wo diya wo kaddam xukminana. Wo sabbataha tet xabe, aka tiya gunse. Yidagare elle gadan tiya gunse, wacdin yos kan bidom mi gacli tiya ge, wo tiya maggom tete kuce, parce que président international kak suge, président national kak suge. Sarrana wo himinki abullehe wacdina, wo himik tuwa itintam uble. Away dibuk karate hayteki, num ko ibidda hayte kakabtamma taadig. Judo dibuk heeki, num ibe diise kakabamma aadig. Wo wacdin, wo réflexion he wacdina, technique ki gaba yaalu beyyehe, ibi yaalu beyyehe, sitta el diyan Cafar xaylat xulusehe, wacdina, wo himinki bidde xoor kaadu iddo xulusehe, wo himinki iddo xulse, wacdina, hommage ha dakkay torru mi gactitehe. Caalamala, taban ke koona baado digrana. Away, warisi ayniki Afrika tekek, Europa tekek, Azi tekek, kaaduna Amerika tekek, Kanadal tiyanini, tablina. Kaaduna, away, kaaduna aka baado digna, Maghreb, kaaduna yibbide maray. Wo sabbatahay, wo yibbide wacdina, anu uble maxayti haddat ublemi, Ni baaco annina nakkuci yanam amoytik qulti. Ay kaarati waggayt wacdina kaarati barte mari, Jabboni fangaxan hay. Ken bartiya Jabboni fangaxta. Kung fu haytiki, kung fu mari Shina fangaxta. Taekwondo haytiki, taekwondo Koriya fangaxta. Nu dakayturu hayniki, dakayturu Jibuuti fangaxta. Wo mari si yukkuci wacdina, nanu kaadu nah tulino hay. Addan minki mige Cafar fat abe, Aka fat abe kaaduna, Somaliya fat kaadu abe, Caraba fat abe, salaama iyya wacdina, Caraba fattan. Tablen, Jibuuti kaaduna, maggu mariyan tablen, Jibuuti dibuk manan. Wacdina wo sabbata kaaduna culture Jibuuti addat kaktani, wo sinam Cafar illi digran, Cafar digr kaadu duxle, hayli diyani Cafar gili kaadu ditani, wo sabbataha, atya hayye wacdina, atya kaadun ni baaco takkucime duble. Ay, kulli mari karatiha wacdina akel drapeau Jabboni lon. Kulli mari mali me le mariyan. Nanu takayture niki ni drapeau helon ha raxal. Wo sabbataha te takkucin faraxsi. Amari, anuna hala karxim maxay, amari, dakayturi dixeniki, Cafar fatilen maadhigami, éducation santé te arxi. Éducation santé karxim maxay. Naharaka dagara, wo dagar au quotidien illa ninna ninnal taamitan faddinta. Aka Gambil gedewan faddinta. Sasi inkitu. Namma haytuku éducation iddixeniki, away, maggo meddetan hay. Awki gaba digran fadek addat kaktan. Iba digran fadek addat kaktan. Baadol digran fadek addat kaktan. Xoor digran fadek addat kaktan. Usuk fadinnanim addat kaktan. Wo kodir éducation dixen meddi away eddetan hay. Wo sabbataha inki ma be inki mitraaciki tuk racta. Away dakayturi hay tukok maracta hay. Kulli maddat kaktan. Complète. Away kaadu ni bar nur kaadu yukkuceni kaadu fédération. Away kaadu asanat fédération organisation micena labte. Collégial taamitana, dibuk miyan taamitanum hinna, away dere fédération dibuk tene ki maxabta. Tabtu mududan tablina. Away kaadu mice équipe lino hu, wo kodiri Jibuuti iruh te bisaway. Baritte digrita, kulli baadonnan bas. Tajornannani, Cali Sabixinnani, Cartannani, 2018, octobre 2018 hi tournoi international haynan fanna, akil Jibuutil. Wo sabbataha maggo mari kaada kamaatile, wa Jibuuti able lonu, Jibuuti litan xaadhige lonu, wo kodiri kulli mari, caalama digra mari amaatile. Dakkayturyu naharak Gabuuti haddakah baahenih yeninim sanat 2009 aktene aggat cundaneyti tamma digir carmacuk yukkuceenih baaco haddala nabam dadlisen. Asaakuto cundaneyti Sidi Xabuluk amo yakkeenih ken barissah tan kabirwa inkih sahaadatittey Faransak baaheni loonu fayyattah tan baritto lon. Dakkayturyu Gabuuti kulli seede selgeytimtah addarrakakayiteki Togorri, Cali Sabixi, Dexeli, xayyu inkih maaddeh cundaneyti nabam digiran. Togorrili eseyo siltanih tan caydiidaytu barittoh gaabobte ken kaadu dakkayto barsan. Dakkayto fédération sacalah yan Dawud Cali abeh yayyaba aha gubala abbenno. Dakkayturyu tu cidmisan wacdi, fadhi wacdi, fadhi disciplini. Cidmisanah yanin wacdi sinan kaddantit mataadhigay wannal teetil madhayyo wan. Laakin asaakuh tugaxteki dakkayturyu Gabuuti hinnayi, caalamala, yacni mango maritet kataatah, mango maritet digra. Gabuuti haddal tugaxteki, région inkih dubuk. Awa waggeheeniki arts martiaux Gabuutil eneyyettaka, dakkayturyu région inkih geytinta. Adda isaaku Cartaake Cali Sabixil kaadu fakneh. Caalamah tugaxteki, caalamal kaadu tabanke, koona baaco Europake, Amerikake, Maghreb fanata, Afrik fanata, tabanke koona baacol te digrana. Elle digrinnani hikkeli, cado maratakku, data maratakku, inkih kaadu elle digranma Gabuuti hafay, naafay, langue nationale kakiyana, yacni Cafar afa elle digranma. Fadhi cangora waya karate ke ma ke kung fulu, sinam kullu cadi Sinni cangorle, karate mari Japon cangorle, kung ful Shina cangorlonu, dakkayturyuh tugaxteki, Cafar afatete elle digranmay, Gabuuti fuxale, dakkayturyu, yacni, caalamala biso hitte, Gabuutil kaadu, Dumak ay sugteeseh umannah bisoh itte kilebat mango fakkimeh, yaani pratiquant kaadu dumak umannah mango. Dakkayturiyyu aki aarak dugom kull sallelemi fayyalletama, dakkayturiyyu aki aara laway kaaratteh tugahtek ibake gabahaanah, kung fu kaadu wannah ibahaanah. Dakkayturiyyu tugahteki mango meddetanis ibaheenek ibake migdedde yanih, gabaheenek gabaddetanih, yaani Cafar hayledde cula kaadu jidedde cultah, isi mango caynatah yan digiirihtan. Haylatakku, yaani kaaratte digiirtakku, yaani maxakku kadxo, banaadamtu tanficeh tanimit inki hadxowah tanite teeneh yanin saaw kaadu, yaani caafiyat caddo ke iskul caddo wogitak teeteh yan fondateur Maître Lucoyta. Cundaaneytaka adxemi, gabuti cundaaneytaka, ah sin digiiri, sinimi, sin elle yaadhigeeni, caalamal kulli baadho, yaani Japon ki kung fu ke taekwondo Japon darret, Japonais drapeau kah yaninnah, kung fu darret, kung fu Shinah drapeau kah tannahay, Jibutik dakkayto waggahaanah yanin wacdi, dakkaytok darreti fooxata plutôt gabuti bandira tanim aadhigaka, inki disciplini, gabuti haddahinnay dubuku Afrika kaddal datanum bahe, Afrika kaddal dubuk yanih yan disciplini. Kinnimin sabbatah bagulu Afrika gedhaka, amu gedhaka, ni gabuti discipline kinnimin sabbatah, nanu tet nakkuceh, fayya tet haynan faddinta. Dakkayturiyyu forta Faransak abteh asaku caalam dudde. Erubay, Amerikay, Aziyal inkih ket yaadhigeeni digiranna. Inki Tuh kaanay tamah dakkayturiyyu digirih reportage kinni Cali wu ka kablo sunnahay. Daaw kakle mango hommaya, ama digiri akil away suculti yab xabte malimmaya. Taban ke koono baadhu digiraanah yanin digiri kinni, laakin bartelemihi away kung fu, karate, taekwondo iya waca, judo iya waca, kulli baadhu si digir lehi away Shina ke, Korea ke, ko amari digir kaaro innaha Afrika digir nuk musuginna, annah yan digiri sinni bixsini hiyyay. Dubuk Jibuti hinnaya away Afrika migac kinni, taban caalamal inki, taban ke koono baadhu ka digiraana, Europa, Amerika, Aziya inki kaano bennahay. Laakin bartelemihi neru faytamaha agatafay, nagatay, baadhu afkinnuku naafat inih yan digir kinni, xatta Cafar gixlo ke, xatta Cafar gili kat taniha kaan xusginin innahay. Yaani, ayyunta kinnamaha, mango tudde katini mitagaha, ayyuntaka sinni tama digiri kah gamsana kah innaha, cokol keniya yakkenim elken caagitna, ken faysnahay. Toka Cali wuy, tamah ka bogsten bosteni may bal cagga bace waani kinni, habari waani, amagit niktade, adcalli waani langor, mucuk raaca, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.